i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sibalosan barang sisombahon. Lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang sibajujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Paopatkon. Ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rokkon ho dalahi, barang na rokkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Na palimahon. Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Paonomkon. Ulang ho mamunuh. Papituhon. Ulang ho marbangkis. Paualuhkon. Ulang ho ra manangko. Pasiahkon. Ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasapuluhkon. Lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rokkon ho dalahi, barang na rokkonsi naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani humbani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon. Ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku, tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu sagala na marholong ni atei bangku, na so manlanggar kin. Riap ma hita mangindo. Pasisir hita ma uhur pakon hadirionta, na laho manjalo hasasapan ni dosa humbani Naibata, marhite doding Haleluya nomor 110, bait 1, 2, 4, pakon bait 5. Bani bait palimahon riap hita jongjong. Togu Ham, hanaibamu ganupan, ase huparayak Ham, ai Bamu do haiharon, dope tanggal daging, dapot hasonangan i, sai tenger ma uhurni, na mangimbang hisap ni mangingat Jesus na dob i, manggalari dosa nima, manggalari Jesus i, dapot hasonangan i. Martonggo ma hita. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang marhatengeran ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami. Ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang marhaporsayaon hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu mansopotkon dosa pakon palanggaronnami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaonnami ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan, janah sihophop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, na nget manringis anjaha gok holong ni uhur pakon habonaronni, na pahotkon holong ni uhur hubani halak marribu-ribu anjaha na marnasap hajahaton, palanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Tarima kasih ma hatahononta bani Tuhan Naibata, halani domma isasap haganup dosanta. Marhitei ai mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 151, bait 1 das hubani bait 6 pakon 8 pakon 9. Jadi, doding on idodingkon hita margantih-gantih tene. Bait 1 pakon 3 idodingkon haganup dalahi, bait 2 pakon 4 idodingkon haganup naboru, bait 5 idodingkon na maposo, bait 6 idodingkon inang, bait 8 idodingkon bapa, bait 9 riap hita mandodingkon pakon interlude ibaen setelah opat bait. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 1 ayat 29 das hubani 39. Dob kaluar hun rumah parguruan ai, mintor laho ma Ia hu rumah ni si Simon pakon si Andreas, rap pakon si Jakob ampa si Johannes. Tibal do aturang ni si Simon pane-paneon, jadi mintor ipatugas sidea ma ai Bani. Idohori ma Ia, ijamah ma tanganni, laho pajongjongkonsi, jadi itadingkon ma pane-pane ai ma Ia. Lanjar marugas ma Ia bani sidea. Tapi dob bod ari, dob sundut mataniari, ipamboan halak ma hu Bani na boritan pakon na setanon. Haganup parhuta ai marhumpul do i lobei ni labah ai. Jadi buei do na boritan, na marbagei-bagei na boritni ipamalum. Anjaha buei do setan-setan iusir, anjaha seng ilopas setan-setan marsahapkon, na dob itanda sidea Ia. Girah sogod golap-golap ope, puho ma Ia, lanjar luar misir bani ianan na lungun laho martonggo. Jadi irikkon si Simon pakon hasomanni ai ma Ia. Dob jumpah sidea Ia, nini sidea ma dompaksi: Haganup halak mangindahi Ham. Tapi sidea: Laho ma hanima bani ianan na legan, hu dusun-dusun na dohoran, ase dihut ijai Ahu marambilan, ai halani ai do ase roh Ahu. Jadi laho ma Ia marambilan bani parguruan ni sidea, bani sab nagori Galilea, anjaha iusir do setan-setan. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Irashon hita ma hata ni Naibata, ai ma sibasaon na dob ijalo hita marhitei doding Haleluya nomor 346, bait 1 pakon bait 3. Kuria ni Tuhan, bani panorang on masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing, ase sanggah mandoding ongkoli ase roh ma nasiam hu lobei na sihol padidihon, mandoding hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 94, bait 1 pakon bait 2. hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa ni nagori atas ampa ni tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi. Janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do baga-baga in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima: Na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop Jesus ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah pe aliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Ase hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam hata haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh ia hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamudahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing in. Ham, Deo Jos Arita Sinaga, hudidi ma ham bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amin. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham bani parmasukon na riap hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, bait 5 pakon bait 6. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham ia gabe anakMu marhitei panindion na pansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei, toruskon hita acaranta. Ya. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 336, bait 1, 2, pakon bait 3. Sonari ibere panorang padaskon galangan pujian, ai ma humbani keluarga sektor 1. Horas ma hubanta haganup. Ya, jadi parlobei sahali hatahon hanami selamat datang, janah selamat berkebaktian ma hubanta haganup, tarlobih ma i hubani nasiam na on ope pertama sahali markebaktian i GKPS Cililitan on. Sai Tuhan ma tongtong na mangkasomani hita haganup. Sonari ibasahon hanami penegasan tingting, songon na menegaskon warta jemaat na mungkin domma ijalo hita bei marhitei sektorta. Na parlobei, pandidion na mapansing, sadari on domma ipasaut pandidion na mapansing hubani niombah ni kuria on, ai ma Deo Jos Arita Sinaga, niombah ni Bapa Erik Samuel Sinaga pakon Inang Nurmaide Mariana Sipayung, ase tonggohon hita ma tongon, ase marbanggal niombah on songon na hinarosuhkon ni Tuhan Naibata, sonai homa hubani orang tuani pe, sai lambin margogoh ma tongon, ibagas na laho pabanggalhon niombah. Na paduahon partonggoan pangapohon kuria. Sihol adongkononta do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga tinading ni Bapa Pulo Samosir. Ai ma na laho pamasaonta bani ari Minggu tanggal 11 Februari 2024, panorang ni 11.30 sampai selesai, atap dob honsi kaluar ibadah Minggu siang, ianan i ruang sikolah Minggu lantai 1 GKPS Cililitan, ase riap ma hita haganup mandihuti acara pangapohon on. Na patoluhon ijon ipatorang hanami piga-piga jadwal kegiatan ni gereja na dohor humbani, na dohor panorangni. Na parlobei ma ai sadari on adongkononta do panggalangan sa-GKPS, ai ma na laho mandukung kegiatan ni RBM GKPS. Bani tanggal 18 bulan Februari, adongkononta do sidang majelis jemaat GKPS Cililitan. Nah, jadi domu hujai hubani haganup nasiam pengurus Pokja, ase secepatni ma ilaporhon laporan pelaksanaan program Pokja 2023 pakon rencana kerja Pokja 2024. Tanggal 23 Februari pukahonta ma partonggoan, tapi partonggoan gabungan ope, atap pe KPI. Oh, songon na bahasa Inggris ni KPI, KPI tene. Ya, jadi na berikut ni tanggal 25 Februari Sinode Jemaat GKPS Cililitan. Janah tanggal 1 Maret pukahonta ma partonggoan perdana rumah tangga, bani partonggoan perdana on holi na mangidangi ai ma seksi inang. Janah tanggal 3 bulan Maret adongkononta ma minggu atap pe pesta inang. Tanggal 10 bulan Maret hari doa sedunia, janah 23 Maret adongkononta Sinode Resort GKPS Cililitan. Na paopathon, sermon hadomuan. Iadongkon do sermon hadomuan bani ari Rabu 7 Februari, panorang pukul 19 WIB sampai selesai, marianan i GKPS Lubang Buaya. Jadi bani ari Rabu on, parsermonon on ai ma na laho manangkasi ambilan Minggu 11 Februari pakon 18 Februari, janah homa marhitei sermon hadomuan on porlu itegaskon hanami homa adongkononta do i kuria on ai ma kebaktian Rabu Abu na laho iadongkon bani tanggal 14 Februari 2024, parmasukni pukul 19 WIB. Jadi hubani nasiam na domma itodoh na laho martugas bani kebaktian Rabu Abu tanggal 14 Februari ai, ase sirsir ma homa mandihuti sermon gabungan ari Rabu on. Jadi sahali nari ipatangkas hanami, sermon hadomuan ari Rabu on, ai ma na laho manangkasi ambilan Minggu 11 Februari pakon 18 Februari, janah homa na laho manangkasi bani kebaktian Rabu Abu 14 Februari, janah bani ari Rabu 14 Februari ai halani pemilu do hita, lang iadongkon sermon ijai. Na berikut ni humbani kategorial, na parlobei ma i humbani seksi bapa. Ijon ipatangkas hanami hasil rapat seksi bapa bani tanggal 21 Januari 2024, na parlobei ma i domma ilaporhon pertanggungjawaban 2023, sonai homa program pelayanan 2024, adong rencana ni seksi bapa makrab hu Lampung. Perkiraan biaya sekitar 700.000 per orang, ase hubani hita haganup anggota seksi bapa, ase parsiapkon hita dirinta na laho mengikuti makrab on. Iuran seksi bapa 15.000 per bulan, atap pe 180.000 per tahun. Bani tahun 2023, lumayan bahat ope anggota bapa na lang mambayar iuran seksi bapa tene. Jadi, harapan nami ase bani tahun on, riap ma hita haganup na laho mambayar iuran ni seksi bapa, halani hanjon do homa hita laho malaksanahon haganup kegiatanta. Tarlobih ma i homa hubani hita seksi bapa na lape lunas janji imanni, terutama ma i janji iman untuk maraloling konser, ase boi ma homa lunasi hita. Pea seksi bapa ipungkah ma bulan Maret, dong dua cara ibaen, na parlobei ma i online, na paduahon offline. Minggu pertama pakon kedua offline, marianan i gereja on, minggu patoluhon pakon minggu paopathon online. Atap adong minggu kelima bani bulan ai, iadongkon ma ijai acara diskusi adat pakon budaya. Seksi inang, PA ari Rabu on tanggal 7 Februari, ipungkah pukul 17 das hubani 18 WIB, marianan i ruang sekolah minggu GKPS Cililitan, na marambilan ai ma Pendeta Dedi Roni Purba, siboan doding Inang Lenti boru Haloho, janah sipadalan galangan Inang Riahmin boru Purba. Jadi hubani haganup nasiam seksi inang, ase sirsir ma mandihuti PA on. Na papituhon ai ma seksi na maposo. Na parlobei ai ma olahraga futsal, na laho iadongkon bani tanggal 11 Februari, ari Minggu na laho roh, ianan menyusul, ipungkah mulai pukul 16.00 WIB. Bona taun na maposo GKPS Cililitan, ijon iralat hanami, ari ni Sabtu, lang ari Minggu, jadi ari Sabtu 17 Februari 2024 pukul 10 WIB marianan i Tebet Eco Park, acarani ai ma ibadah, games, pakon makan bersama. Na hubani nasiam niombah nami pemuda na lape menjadi anggota na maposo i gereja on, ase boi ma homa daftarkon nasiam hubani sekretaris na maposo atap pe hubani sekretaris jemaat. Janah kas atap pe iuran bulanan nasiam 10.000 per bulan boi ipatumpu hubani bendahara na maposo. Na berikut ni sekolah minggu, adongkonon do sermon guru sekolah minggu Resort Cililitan, ai ma ari Senen 12 Februari 2024, panorang pukul 18 WIB marianan i lantai 3 GKPS Cililitan on. Na terakhir ai ma na roh marminggu bani 28 Januari 2024, ibadah pagi dalahi 15 halak, naboru 39 halak, tumpu 54 halak, ibadah siang dalahi 101, naboru 131, tumpu 232 halak. Jadi sonai ma penegasan tingting banta bani minggu on, sai Tuhan ma mamasu-masu haganup kegiatan ni gereja on, ase mardalan ibagas na dear. Sonari pasada hita uhurta, ase martonggo hita. Puji-pujion pakon hasangapon ma tongtong isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, halani mangahap do tongtong hanami banggal ni pasu-pasuMu bani pargoluhon nami, janah tongtong do hanami Tuhan mangarap bani pasu-pasuMu na sihol berehkononMu ope hubennami. Tuhan, bani sogot ni ari on pe tongtong do hanami bagas malas ni uhur ipuji janah ipasangap hanami Ham marhitei tonggo pakon puji-pujion nami Tuhan, halani tongtong do iahapkon hanami Tuhan, Ham do na manatang haganup pargoluhon nami. Bani sadari on Tuhan, iondoskon hanami ma haganup gulmit ni pargoluhon nami Tuhan, sada persada jemaatMu GKPS Cililitan on, ase aha pe na masa bani pargoluhon nami Tuhan, dong do tongtong Ham na manatang atap pe na manogu-nogu pardalanan ni goluh nami. Khusus hubani orang tua nami na dob lansia Tuhan, tongtong do iondoskon hanami hu Bamu, ase ibagas hatuaon ni sidea Tuhan, hatuaon ni angkula, tapi yakin janah porsaya do hanami Tuhan, anggo haporsayaon ni haganup orang tua nami on Tuhan, tongtong do margogoh, halani dong do TonduyMu na pansing in, marianan ibagas paruhuran ni sidea marsada-sada. Nai pe Tuhan, togu-togu Ham tongtong sadia Tuhan, ase sadia pe ibagas hatuaonni boi tongtong margogoh mangahapkon banggal ni pasu-pasuMu in. Sonai homa hubani hasoman orang tua nami na mabalu pe Tuhan, inang atap pe bapa, Ham ma tongtong na mamasu-masu homa, ase ibagas kesendirian ni sadia Tuhan, tongtong do sadia mangahap, na dong do Ham i lambung ni sadia, na laho mangkasomani sadia, na laho mandalani pargoluhan ni sadia siganup ari. Hubani niombah nami pe Tuhan, na tading maetek, Ham ma tongtong na hadir bani hadirion ni sadia Tuhan, ase boi iahapkon sadia kehadiran ni orang tua melalui pasu-pasuMu ibagas pargoluhon ni sadia. Haganup pergumulan ni pargoluhan ni anggota jemaat nami Tuhan, iondoskon hanami haganup hu Bamu, tarlobih ma i pergumulan i bidang perekonomian pe Tuhan, pori adong pe i antara hanami on, na nuan on mengalami pergumulan i bidang perekonomian, Ham ma tongtong na mampargogohi sadia Tuhan, bere Ham keyakinan janah haporsayaon, bahasa aha pe na masa bani pargoluhan nami Tuhan, sai adong do hal na terindah na laho patuduhkononMu hubennami. Sonai homa hubani haganup niombah nami pe Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, mulai na baru tubuh, na magodang, na sikolah, sonai homa na sedang menjalani masa-masa kepemudaan pe, iondoskon hanami homa haganup hu Bamu Tuhan. Tarlobih ma niombah nami Deo Jos Arita Sinaga, na sadari on domma manjalo pandidion na mapansing Tuhan. Pasu-pasu Ham ma niombah nami on, ase pe homa Tuhan, boi marbanggal janah bertumbuh sesuai hubani harosuh ni uhurMu. Haganup niombah nami na marsikolah Tuhan, pasu-pasu Ham, ase marhitei parsikolahan ni sadia pe boi tongtong sadia Tuhan mangahapkon bahasa sikolah do Tuhan bekal ni sadia untuk masa depanni. Hubani niombah nami na maposo pe Tuhan, ibagas na mungkin nuan on ibagas pakorjaan atap sedang mencari pakorjaan pe, marpasu-pasu Ham, ase aha pe pakorjaan ni sadia sonari Tuhan, atap aha pe usaha ni sadia sonari na laho manorihi pakorjaan, boi ma tongon in Tuhan na laho bohal ni sadia melanjutkon proses kehidupan ni sadia Tuhan. Tarlobih ma i homa hubani na maposo nami Tuhan, na mungkin tingkini ma na laho marhajabuan, Ham ma tongtong homa na mamasu-masu Tuhan, ase boi jumpah sadia Tuhan, rongkap ni sadia na sesuai hubani harosuh ni uhurMu. Tuhan, haganup program ni jemaatMu na domma nongkan ibasahon hanami Tuhan, pasu-pasu Ham, ase mardalan in haganup ibagas na torsa. Haganup jemaat nami pe, na ibagas saminggu on Tuhan na marulang tahun, Ham ma tongtong mamasu-masu, ase ibagas banggal ni malas ni uhur, banggal ni pasu-pasu, marhitei partambahan ni umur Tuhan, tongtong sadia mangahapkon banggal ni pasu-pasuMu in ibagas pargoluhan ni sadia. Sonai homa hubani haganup jemaat nami pe Tuhan, na domma mambere banggal ni uhur, tongtong ma homa pasu-pasu Ham, ase ibagas pamberian banggal ni uhur sadia Tuhan, tongtong sadia mangahap banggal ni pasu-pasuMu hubani sadia. Sonai homa hubani na lape mambere banggal ni uhur pe Tuhan, Ham ma tongtong mamasu-masu, ase ibagas panorang na laho roh, boi tongtong hanami sirsir patuduhkon malas ni uhur nami hu Bamu marhitei banggal ni uhur. Tongkin nari pe Tuhan, na sihol tangaron nami hataMu, na iboan ni pandeta nami Junia Mantawar Saragih, Ham ma tongtong mamasu-masu hanami haganup, ase aha pe hata na das bennami Tuhan, bohal nami min ibagas mandalani pargoluhan nami. Pendeta nami on pe tongtong do iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, ase Ham ma na mangkasomani ia, mampargogohi ia Tuhan, ase boi ma tongtong ia na laho patoguh-toguh partondion nami Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ibagas saminggu on iondoskon hanami ma haganup partondion janah pargoluhan nami hu Bamu, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami martonggo hanami hu Bamu. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan, pasisir hita ma uhur pakon pikiranta, na laho manjalo hata ni Tuhan, na gabe ambilan banta bani minggu on, na ipadas Bapa Pandita Junia Mantawar Saragih, marhitei mandoding hita humbani Haleluya nomor 404, bait 1 pakon bait 2. Ganup ari do in ronsi tahun tu tahun, sihol do hudodingkon goranMu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup bayamu. Ham arta na arga, poltik hu jolom in, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah in, manondang na lihar, bai ganup na golap in. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalananki. Pitah Ham hansa in na mambotohi jin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga, poltik hu jolom in, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear, ronsi sadokah in, manondang na lihar, bai ganup na golap in. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta sadari on, bani minggu pertama di bulan-bulan penuh cinta kasih, bulan Februari, halani tanggal 14 koli, Valentine Day, habis Valentine Day baru nyoblos. Atau sebaliknya bisa juga. Nah, baru Rabu Abu. Ai ma tarsurat bani Jesaya bindu 40. Mamungkah humbani ayat 21 das hubani ayat 31. Jesaya bindu 40, 21 das hubani 31. Sonon ma hata ni Naibata, dear ase erek-erek hita, anggo adong na mamboan Bibel, ayat 31 holi riap hita mambasa, Bapa Inang. Sonon ma hata ni Naibata: Ai seng ibotoh nasiam, ai seng ibogei nasiam, ai lang domma ipatugah ai bani nasiam humbani mungkahni, ai lang domma iarusi nasiam ai humbani parjonam ni tanoh on. Ia do marhotak i babou ni tanoh on, anjaha na mangiankon doskon balang do. Ia do na paherbang langit songon hiou, anjaha na paparhon ai songon lampo-lampo bahen sianonkon. Ia do na manlangkon raja-raja, panguhum ni tanoh on gabe sisoya-soya ibahen. Ai pe sidea isuan, ai pe itidahkon, ai pe mamungkah marurat hu bagas tanoh, anggo roh ia manompul sidea, mintor melus do sidea, anjaha habang sidea ibahen haba-haba songon lamlam. Bani ise do pausihon nima Ahu, anjaha usih hujai, nini na mapansing in? Kawahkon nasiam ma hu babou, anjaha tonggor ma ise do na manompa in. Ia do na padarat balani marbilangan, na mandilo sidea ganup bani goranni, halani hinagok ni kuasani, anjaha habanggalon ni gogohni, sada pe lang ai magou. Mase ma isahapkon ham ale Jakob, anjaha ihatahon ham ale Israel: Ponop do dalanku humbani Jahowa, anjaha Naibatangku seng parduli bani parkarangku? Ai seng ibotoh ham, atap seng ibogei ham, Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa, sitompa ujung ni tanoh on? Seng ra loja Ia atap ngayotan, seng tarsibar pingkiranni. Ia do na mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margollei ibahen do hinsah. Loja pe garama anjaha ngayotan, anjaha mangkatompas halak na maposo. Riap basa hita. Sudah pati. Ayat 31 ai. Age pe sarupa do ganup, sudah do ganupan hata ni Naibata. Tapi ketika ayat 31 on, ini selalu menguatkan. Ayat 31 on selalu memberi semangat. Ayat 31 on selalu memberikan pengharapan hubanta. Bani na loja, na ngayotan, letih lesu dan segala macam. Bapa Inang hita ganupan, Anggo adong pembunuhan, hal yang paling dicari pertama adalah apa motifnya. Nah, apa motifnya? Halani memang secara psikologis itu motif itu adalah alasan untuk melakukan sesuatu. Dorongan untuk melakukan sesuatu, motivasi untuk melakukan sesuatu, nafsu untuk melakukan sesuatu. Apa motifnya melakukan itu? Nah, sehingga adong do motivasinya na memang negatif, ada juga yang positif. Motif anjai do asal kata motivasi homa. Motivasi itu apa? Motivasi ai ma pendorong banta untuk melakukan sesuatu, penggerak banta untuk melakukan sesuatu. Motif dan motivasi hampir sama lah secara psikologi. Bapa Inang hita ganupan, bahat do jolma na kehilangan motivasi bahkan bani panorang on. Dalam pelayanan, dalam pekerjaan, dalam panggilannya, sebagai aha pe hita, ya jangan-jangan banyak hita na kehilangan motivasi. Idah hita tongon bani mungkah ni naha hita. Mari kita flashback ke belakang bagaimana kita di awal-awal panggilan kita. Di awal-awal kuliah, wah. Di awal-awal jadi majelis, wah. Di awal-awal jadi ASN, di awal-awal menikah, ha. Di awal-awal roh Sinaga Junior, iya kan? Age flashback kita ke belakang. Semuanya membuat kita semangat. Haganupan ai mambaen kita, waduh, luar biasa gembiranya, luar biasa sukacitanya, bahkan menggebu-gebu, menggebu-gebu. Tapi seiring berjalannya waktu, kita bisa kehilangan motivasi. Kita kehilangan motif, motivasi, dorongan yang menggerakkan kita melakukan itu. Boi do ai halani na borit, bisa. Boi do ai halani buei persoalan, bisa juga. Halani kesibukan, oke, boi. Halani malas pe boi do. Bahat tu sipikirhonon pe boi do homa. Sehingga kita kehilangan motivasi, kita kehilangan semangat, bahkan kita tidak lagi menggebu-gebu bani mandalankon ai haganupan. Lape karena masalah rumah tangga, masalah ekonomi, masalah anak, masalah pahompu, parumaen, hela dan segala macam. Ganupan ai salinari boi do mambaen kita kehilangan motivasi, kehilangan semangat bani pardalanan ni goluhta. Naha tongon, semangat dope hita sonari? Ya haruslah semangat. Tapi na pasti tongah-tongahta on, ada di antara kita memang kehilangan motivasi, kehilangan semangat, letih lesu, loja mandalani goluh on. Nah, songon bangsa Israel pe ialami do na sonai ai, Bapa Inang, bani teksta on. Panorang teksta on bangsa ai sedang i habuangan Babel, mengalami tekanan, pergumulan, persoalan yang begitu berat. Bahkan sidea bani panorang ai bahkan kehilangan motivasi, kehilangan semangat, kehilangan pengharapan. Ai ma na ialami bangsa Israel. Bahkan mungkin banyak dialami oleh halak na porsaya bani panorang on. Bahkan bani panorang ai sidea menjadi bangsa yang inferior. Ulang-ulang hita pe menjadi orang-orang Kristen yang inferior. Orang-orang inferior ai ma bentuk perasaan kurang pede. Kurang pede ge. Itu inferior. Orang-orang yang merasa taridah dalam bentuk perasaan ni ge, bentuk perasaannya dia merasa tidak berharga. Dia merasa tidak berarti. Dia merasa tidak punya kekuatan. Mudah-mudahan haganupan orang tua nami na lansia tidak akan pernah mengalami ini. Ulang adong sompat ibagas uhurta, aku tidak berharga, aku tidak berarti, lalap homa goluh ni di bawah-bawah bayang-bayang kematian dan ketakutan. Sonai ma na ialami bangsa Israel, Bapa Inang. Bahkan mungkin juga kita alami dalam menjalani hidup bani panorang parpudi on. Sehingga na ibutuhkon bagi orang-orang seperti ini adalah apa? Terapi. Terapi dan menumbuhkan kembali motivasinya. Diingatkan kembali, meyakinkan dia bahwa margogoh do ham inang, margogoh do ham bapa. Meyakinkan dia bahwa memang maharga do ham, maharga do hita. Meyakinkan dia bahwa memang sanggup do ham, sanggup do hita. Apapun badai yang kita alami, sanggup. Yang dibutuhkan orang-orang yang mengalami inferior dalam hidupnya, kehilangan motivasi, kehilangan semangat adalah terapi. Sehingga mingguta sadari on sebenarnya kita mau terapi juga. Lah, kita martarapi. Aha do terapi, itu pengobatan. Au anggo domma marterapi au, segar ma huahap. Enak sekali kalau sudah baru terapi. Tapi ulang terapi ge, alo songon na mangayup ma tongon, mangayup. Alo. Bapa Inang, hari ini kita mau terapi melalui firman Tuhan. Kita mau terapi hari ini. Halani memang kita banyak kehilangan motivasi, kehilangan semangat, kehilangan pengharapan, tidak lagi menggebu-gebu seperti sedia kala, lang be. Idah hita ge pargoluhonta sonari, idah hita. Bangga dope ham sonari dengan keadaanmu? Bangga dope ham sonari dengan pekerjaanmu? Bangga dope ham sonari dengan perkuliahanmu? Bangga dope ham dengan baju dinasmu? Bangga dope ham? Mari lihat, cek hati kita masing-masing. Banggakah? Atau lang be? Jangan-jangan lang adong be semangat untuk bangun pagi pun laho bekerja nggak semangat lagi. Coba apa namanya itu? Bangun pagi laho marmasak pe parinangon, lang adong be, coba. Mau ke mana? Anggo semangat untuk bangun pagi, semangat bekerja, semangat melayani, mago hambanta. Kenapa? Kehilangan motivasi. Kenapa? Kehilangan semangat, kehilangan pengharapan. Bapa Inang hita haganupan, lang boi ipaturut on Bapa Inang. Jangan dibiarkan ini berlarut-larut dalam hati kita. Sehingga bani sadari on, sihol hita iapohi hata ni Naibata. Hata apoh-apoh do teksta on bani bangsa Israel. Menguatkan bangsa Israel bani panorang ai, menghibur bangsa Israel bahwa Tuhan sanggup untuk menopang, bahwa Tuhan sanggup memulihkan, bahwa Tuhan sanggup menguatkan, bahwa Tuhan sanggup memberkati, bahwa Tuhan sanggup, Tuhan sanggup, dan Tuhan sanggup. Itu terapi yang luar biasa, menaikkan kembali motivasi kita yang mungkin sudah kendor, menaikkan kembali mungkin motivasi kita yang sudah letih, lesu, dan mungkin hambar. Hambar. Mungkin hubungan suami istri mulai hambar, hubungan parhasomanan mulai hambar, hubungan anak pakon pahompu mulai hambar, mulai hambar, hambar, dan hambar. Kita mau terapi dengan firman Tuhan. Halani ai Bapa Inang, bani haganupan persoalan ni goluh na idompakkon hita sonari, songon na ialami bangsa Israel, aha do sibahenonta? Apa yang mau dinyatakan oleh firman Tuhan hari ini? Gabe terapi banta untuk bisa meningkatkan kembali semangat kita, meningkatkan kembali motivasi kita, meningkatkan kembali bahkan tak sonaha pe lojanta sadokah ni on. Mungkin kita merasa hambar sadokah ni on. Na parlobei Bapa Inang, teksta on sihol mangajarhon hubanta, mari lihat ke atas. Ubah fokus pandanganmu, ubah sudut pandangmu, ubah mindsetmu, ubah haganupan. Irikkon ma flashback ke belakang, Bapa Inang. Kita flashback ke belakang. Ai lang ibotoh hita sonaha Naibata mangkasomani hita. Ibotoh hita do sonaha Naibata marbudu-budu hita. Kita lihat bagaimana Allah memberkati kita. Porsaya do hita haganupan selama 2023, anggo isungkun hita, ihapkon ham do ihasomani Naibata ham, pasti ganupan hita manjawab, "Iya, Pendeta, ihasomani Naibata do hanami selama tahun 2023." Jadi 2024 lang gak ni? Kan bukan. Nantuari ihapkon hita do ihasomani Naibata hita. Apakah sekarang tidak? 2 minggu na salpu ihapkon hita do ihasomani Naibata hita. Apakah minggu-minggu ini tidak? Bapa Inang hita haganupan, mengubah sudut pandang kita, tonggor ma flashback ke belakang hidupmu. Fokus kita ke mana sekarang? Halani bahat do jolma fokus ni bani persoalan, pergumulan, na borit, pakon aha na mambahen sehingga dia kehilangan motivasi, kehilangan semangat, bahkan kehilangan pengharapan. Sehingga hari ini teks on mangkatahon, fokuslah, pandanglah ke atas, di mana Tuhan bersemayam. Panorang ma hita untuk memandang ke atas, melihat ke atas, sembari berdoa kepada Tuhan. Janah idah hita bahwa memang Tuhan begitu luar biasa i tongah-tongah ni pargoluhonta. Ai ma na parlobei. Alo, iubah fokus pandanganta. Pandang Tuhan. Sai kawahkon Tuhan Jesus in, nini doding nasiam ai nongkan. Iya, jadi pas memang agak related memang doding ni ai nongkan. Age pe songon na pertama, ulang mabiar, tapi pertama ni mabiar sidea ganupan. Iya, nggak apa-apa lah. Itu luar biasa. Sektor 1, semua sudah lansia ternyata sektor 1. Ai ma na parlobei, na paduahon, Bapa Inang, gabe terapi banta teksta on, sihol ihatahon hubanta, jangan pernah katakan, ulang hatahon ham ibagas uhurmu, ibagas pikiranmu, domma itadingkon Naibata ahu. Ulang hatahon ham ai, ayat 27. Ulang sompat adong kata-kata putus asa ibagas dirimu, itu melemahkan kita. Ulang hatahon ham ibagas dirimu, halani persoalan na borat na idompakkon ham, hatahon ham, Tuhan sudah menyembunyikan jalannya, Tuhan tidak peduli bagiku. Lang. Ulang sompat kaluar hata ai ham bamu, roh galekni do ham, Bapa Inang. Tapi memang bahat do hita na tarluar hata sonon ketika mengalami buei persoalan pergumulan bani goluhni. Ketika adong masalah, ketika adong sitaronon. Puskesmas, pusing keseleo masuk angin. Nah. Iya. Ate na aha pe ialami hita ai, Bapa Inang, mari. Jangan pernah katakan, jangan lemahkan dirimu. Jangan lemahkan. Kuatkan dirimu. Aku sanggup, aku bisa. De Inang da. Alo au na lansia on, alo marosuh do mangida bohi ni ganup sonari. Semangat ganup, minar ganup bohi ni ge. Da, anggo markasa ham da hatahon ham, tapi ulang hatahon ham, ih, poso dope ahu pe kawin ma, ulang sonai. Lang boi homa ai. Tapi mari buat kata-kata yang positif dalam dirimu, Bapa Inang. Kata-kata yang positif. Jangan kata-kata meracuni dirimu. Songon ayat 27 ai, ulang hatahon ham. Jadi terapi na paduahon do humbani teksta on ai ma, mari katakan kata-kata positif tentang dirimu. Jangan benci dirimu, itu pekerjaan orang lain. Kan oto do hita on, maaf, maaf, maaf. Iya kan oto do, apa ya, terkadang oto do au. Aku benci diriku, padahal itu bukan pekerjaanku. Itu pekerjaan orang. Ngapain kuambil pekerjaan orang? Iya kan? Jangan. Jadi, na paduahon hape, mari jalani terapi hidup ini. Ketika mengalami persoalan badai na borat na idompakkon hita, kata-kata positif, katakan dalam hati kita. Hatahon ham, aku bisa. Ulang lalap matua au. Baen ham tonggonta Inang, lang boi be mapensiun au, nini ih. Dob mabaen tonggo mapensiun. Ya kan? So dia mana matua, nini ih. Justru semakin tua harus semakin jadi. Nah, ai ma na paduahon. Jadi jangan pernah katakan, itadingkon Naibata do hanami. Iponopkon Naibata do dalanni humbannami. Tapi katakan, Tuhan ada bersama-sama pakon au sadokah ni dokahni. Nah, na patoluhon sibahenonta ai ma, naha do hita ase boi margogoh. Halani margogoh do Naibata, lang ra loja Ia. Age pe hita loja dari segala usia, semua lesu hari ini. Letih lesu hari ini. Ise na lang lesu gakni bani panorang on? Pasca Covid semuanya lesu. Ekonomi lesu. Berpengaruh hubani ekonom. Berpengaruh hubani hita haganupan. Semua lesu bani panorang on. Baik dalam pekerjaan, pelayanan, semua lini, semua lesu. Tapi adong Tuhan yang tidak pernah letih, yang tidak pernah lesu. Dan digambarhon do ai ase boi songon rajawali. Ini menjadi pelajaran maharga hubanta bani panorang on, Bapa Inang. Kita mau belajar hari ini, aku mau menjadi Kristen rajawali. Aku menjadi mau Kristen menjadi rajawali, mandapot gogoh na mardapot-dapot. Lang ra loja, age pe marlintuni lang marnaloja, mardalani pe sidea lang marnangayotan, tapi naik songon haluhu i. Terbang tinggi songon haluhu i. Sehingga na patoluhon kita mau belajar hari ini, aku mau jadi Kristen rajawali lah. Apa itu Kristen rajawali? Bapa Inang hita haganupan, na parlobei Kristen rajawali, dia terbang tinggi mengandalkan bukan sayapnya, tapi menanti badai. Itu rajawali. Bukan karena kekuatan sayapnya dia terbang tinggi, tapi dia menanti badai, dan badai itu dipakai untuk mengangkat dia naik lebih tinggi. Luar biasa do pelajaran on hubanta, Bapa Inang. Gabe terapi banta ketika mengalami badai na borat bani panorang on. Ternyata menjadi Kristen rajawali, badai itu menjadi kesempatan bagi kita dan bagi Tuhan untuk mengangkat kita lebih tinggi. Bagai rajawali terbang tinggi nini doding ai kan. Nah, lang tiruan ma banta ai, Bapa Inang. Ada badai, ada. Di rumah siapa nggak ada badai? Ise na lang ongga mandompakkon badai hita on. Tapi badai itu justru mengangkat rajawali naik lebih tinggi. Ulang songon dayok, Inang. Dayok anggo roh badai ribut. Lutu. Siok, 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 aku kek, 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 nini. Wah, itu dayok. Hita on bukan Kristen ayam, bukan, apalagi ayam potong, 3 bulan selesai lang tarida be. Radu da, 3 bulan das umurni. Ya, majelis pe 3 bulan das habis sai mago. Marminggu pe pita 3 bulan sai mago. Nah, ibaen peraturan 6 bulan ko silang tarida. Ipakaluar nini, ipa bulan paonomkon roh ia. Ai ma halani malo-malo niki. Roh ia. Nah, kita Kristen Rajawali loh, bukan Kristen ayam oto. Ayam potong. Yang umurnya hanya pendek sekali. Umur Rajawali sampai 70 tahun umur Rajawali. Nah, apa na perlu be? Aku mau Kristen Rajawali menanti badai, dan badai itu adalah untuk mengangkat aku lebih tinggi. Bukan dengan kekuatan sayap, tapi dengan kekuatan angin badai itu. Dan angin itu gambaran dari Roh Kudus. Dan biarlah dengan Roh Kudus menguatkan kita, dengan badai apapun kita semakin naik lebih tinggi, Bapak Inang. Nai ma kan? Iya. Nah, paduahon, aku mau jadi Kristen Rajawali. Kristen Rajawali itu apa? Bapak Inang, Kristen Rajawali, Rajawali itu burung yang terbangnya siang hari. Siang hari itu gambaran kepada anak-anak terang. Lang songon burung hantu, nda. Enggak, tapi dia sukanya di siang hari terbang itu rajawali. Ada ahli rajawali sini, biar nanti dibaca lah, di-googling aja nggak apa-apa. Apa yang googling, dok, baca-baca. Apa kaitannya kepada kami? Kenapa disebut kami seperti haluhi songon rajawali? Ternyata yang kedua, pelajaran hubanta sebut jadi Kristen Rajawali, jadi anak-anak terang. Sukanya yang terang-terang, lang na golap-golap. Agogo lalap acara golap-golap. Bukan. Tapi sebagai Kristen Rajawali adalah Kristen yang sukanya adalah pekerjaan-pekerjaan terang, bahkan menerangi, menjadi terang dan bersinar, bersinar dan bersinar. Itu panggilan kita sebagai Kristen Rajawali. Age pe mungkin banyak persoalan, iya, banyak badai olo, adong do, adong, adong. Tapi apakah kita tidak bisa menjadi terang bagi orang lain? Bahkan Paulus berkata, pergumulanmu, persoalanmu itu menjadi penghiburan bagi yang lain. Itu kata Paulus. Jadi ra do hape parutolon sitaronon na hudompakkon on, pada akhirnya nanti itu menjadi penghiburan bagi yang lain. Itu menjadi alat bagiku untuk menopang orang lain. Makanya anggo adong na buritan sada kejepit sonari, lang kujepit be, abadihu manjepit, lang be. Aku ajari dia, begini, begini, begini. Karena memang seperti kata firman Tuhan juga seperti itu. Nah, anggo lang itagihon hape ulang. Pokoknya hupatugah. Nah, itu yang kedua, menjadi anak teranglah. Apapun yang terjadi, menjadi anak-anak terang. Nah, patoluhon, aku mau menjadi Kristen Rajawali. Lang marnaloja, lang marnangayotan. Halani Kristen Rajawali na patoluhon ai ma, matanya itu jauh memandang ke depan. Bahkan satu-satunya burung di dunia yang sanggup menatap matahari. Ini. Sanggup menatap matahari. Ini yang saya baca. Nah, sanggup tidak silau melihat matahari. Kan pelajaran do on banta, Bapak Inang. Halani kadang gati do hita silau mata kita. Mungkin karena persoalan, karena pergumulan, mungkin karena harta dunia juga kita silau, gabe lang boi hita mangidah Naibata bani goluh on, disilaukan. Tapi dob humbani teksta on sihol hita hatahon naha do hita, ase jangan pernah tertutup mata kita dengan apapun untuk melihat pambahenan Naibata bani goluh on. Jangan tertutup mata kita hanya karena persoalan, hanya pergumulan. Ulang tertutup matanta on halani badai. Bahkan tertutup mata si Maria ketika itu, lang boi mangidah Tuhan Yesus halani aha? Air mata yang bercucuran. Sanggah i taman ketika Yesus datang. Mago Jesusku, itangkon ini kan. Hape domma i sampingni. Nah, hanya karena air mata yang berurai, kesedihan yang memanjang dan pergumulan, dia tidak bisa memandang Tuhan Yesus. Ra do sonai, Bapak Inang. Nah, jadi menjadi Kristen Rajawali, mari mata kita senantiasa memandang ke depan, melihat jauh ke depan. Gambaran ma on bahwa pandangan kita tidak akan pernah silau walau ada persoalan yang begitu berat. Nah, paopatkon, nah ini menarik ini. Adong pitu, Inang, da, sabar hita da. Ini mau kupatugah do, anggo lang kupatugah lang sonang, lang tarpodom kuliah. Iya, menjadi Kristen Rajawali, na paopatkon ai ma, ternyata Rajawali punya kebiasaan luar biasa. Kebiasaanni ai ma selalu menyempatkan diri untuk laho hu toruh ni air terjun. Untuk apa? Membersihkan bulunya, membersihkan badannya, sembari merentangkan sayapnya dan dibersihkan dari atas. Sembari datang betinanya memeluk dari apa, kayak Titanic. Oh, enggak ya? Nah, itu kebiasaan baik dari rajawali. Selalu menyempatkan diri untuk membersihkan bulu-bulunya di bawah air terjun, sembari membukakan sayapnya supaya dibersihkan. Bapa Inang, sebagai Kristen rajawali, kita juga harus belajar dari sini ternyata. Kita juga harus bersedia dibersihkan. Kita juga harus bersedia diproses. Kita juga harus sedia, harus rela dibersihkan oleh Tuhan, diproses oleh Tuhan. Dengan badai persoalan pergumulan itu mungkin cara Tuhan bagi kita untuk semakin membersihkan kita, papitahkon haporsayaonta. Sehingga Bapa Inang, mari terbuka kepada Tuhan. Rajawali aja tahu gini. Masa kita raja padoha, dohot angka raja aha deba nggak tahu? Iya kan? Coba, mari terbuka kepada Tuhan. Apa masalahmu, Bapa Inang? Apa persoalanmu? Badai apa yang datang dalam hidupmu sekarang? Mari belajar dari rajawali. Dia mengadah ke atas, age tonggor hita holi, nanti dibuka di YouTube, dicarilah itu di YouTube nanti. Ada, dia langsung do sonon. Nah, dibersihkan dan dia terbuka, siap untuk dibersihkan. Terbuka, Inang, dah. Anggo dong masalah age terbuka dah. I-WA pandita boi do. Age pe ibalas holi saminggu nari. Ya, mari terbuka, terbuka. Karena secara psikologis katanya 80% bagas uhurta on bisa terasa ringan kalau kita mau terbuka kepada orang. Tapi dicarilah orang yang terpercaya, ulang na bocor, Inang, dah. Na terpercayalah, ulang na bocor holi, padas hujon domma das ijan, gadung ijon domma das kolak ijai. Itu yang repot kita. Nah, masalah do banta ai homa. Itu yang keempat, tiruan banta menjadi Kristen rajawali. Siap sedia, miliki kesempatan untuk senantiasa Tuhan bersihkan. Dan mari terbuka kepada Tuhan. Na palimahon, Kristen rajawali, ah, ini juga enak sekali. Ternyata rajawali punya kebiasaan senantiasa, selalu dan selalu menajamkan paruhnya. Bagi kita ma ai. Karena memang itu andalannya, menajamkan paruhnya. Ah, age, aha do on? Mucung nah. Iya, itulah itu. Pokoknya mengerti kita. Tapi ada selalu kebiasaan untuk mengasah paruhnya biar tajam. Bapa Inang, sebagai Kristen rajawali, kita tiru juga inilah. Kita mengasah hati, mengasah pikiran, mengasah iman kita senantiasa. Dan badai persoalan pergumulan cara Tuhan juga untuk mengasah kita. Ase semakin tajam hati kita, pikiran kita, mengasah. Asah, Inang, jangan lupa. Asah, oke, ibadah, renungan, berdoa dan segala macam. Itu mungkin cara Tuhan juga mengasah kita. Tapi jangan lupa, Bapa Inang, badai persoalan pergumulan, masalah yang didompakkon kita pe, itu juga untuk mengasah kita. Mungkin paingatkon dasanami hanya mengatakan lagi, sudah tahu kita semua ini tentang bagaimana, apa, pensil yang dikerok, ya, diraut, dikerok, dikerok itu di Medan, tapi diraut lah. Nah, biar apa? Biar semakin tajam. Dikerok itu, diraut itu nggak enak. Kalau kita anggap itu bahwa diraut itu ibarat persoalan pergumulan, tapi setelah pensil itu diraut, mari kita lihat. Tulisannya makin indah, makin cantik, walaupun tidak tahu nulis jadi tahu. Ya kan luar biasa itu. Kadang sonai hape bani pargoluhanta on, Inang. Tuhan sedang raut kita. Sedang diraut. Marhitei persoalanmu, marhitei masalah rumah tanggamu, mungkin masalah pahompumu, anakmu. Tuhan sedang meraut kita masing-masing. Beda rautan kita, nggak sama rautannya. Nggak sama. Tapi tujuannya sama, untuk mengasah kita, mempertajam iman kita, hati kita, pikiran kita, sama seperti rajawali yang selalu ambil waktu untuk mengasah paruhnya. Jadi Kristen rajawali, mari ambil kesempatan senantiasa mengasah paruh. Nah, paonomkon, rajawali nini selalu ambil waktu untuk membaharui diri. Selalu ambil waktu untuk mentransformasi diri. Bani umur 40 tahun nini, rajawali itu akan terbang tinggi, pergi ke sebuah bukit yang jauh sekali. Pada umur 40 tahun. Di sana dia akan mereformasi diri, membaharui diri. Dengan proses apa? Dengan proses dia akan mencabuti semua bulu-bulunya. Sebanyak 7.000 bulu, dicabuti semua. Ase tubuh bulu na baru. Karena ambuluni na 40 tahun ai sudah berat sekali. Dia nggak bisa leluasa lagi, nggak bisa ngapa-ngapain, maborat tumang. Sakit itu, Bapak Inang, sakit mencabuti bulu sampai 7000 bulu. Nah, tapi setelah proses mereformasi, membaharui diri ai, tubuh ma ambuluni use, dia tambah hidup sampai 70 tahun. Sehingga umur rajawali sampai 70 tahun. Tapi harus dibuat, dilakukan, dilewati proses di 40 tahun, dia harus rela sakit sekali. Anggo lang ihorjahon ai, dia mati. Anggo lang ihorjahon ai. Bapak Inang hita haganupan, sebagai orang percaya juga, kita harus menjadi Kristen rajawali, belajar dari rajawali. Ambillah senantiasa kesempatan untuk apa? Membaharui diri. Ambil senantiasa kesempatan untuk mentransformasi diri, age pe borat do ai. Dan itu pilihan bagi rajawali di umur 40 tahun. Makanya adong bahasa life begin at 40. Kenapa? Itu pilihan bagi rajawali. Dia mau mati atau lanjut hidup. Kalau mau mati, soh ma ia ijai. Tapi kalau mau hidup lagi, dia harus rela sakit sekali, mencabuti sampai 7000 ambulu ni rajawali. Setelah dia melakukan itu, tambah umurni, ganjang umurni, sampai 30 tahun nari. Bapak Inang hita haganupan, mari baharui diri. Selalu ada pilihan-pilihan dalam hidup kita. Pilih yang terbaik. Pilih yang terbaik. Transformasi diri itu perlu. Bertobat dan mengevaluasi diri, itu yang dilakukan oleh rajawali. Na parpudi, aku mau jadi Kristen rajawali. Bapak Inang hita haganupan, ini hal menarik hubanta. Mungkin pernah kita melihatlah di TikTok, di Facebook, di mana-mana, ketika ada rajawali yang dipatok oleh burung gagak. Ketika ada rajawali yang dililit oleh ular. Apa yang dia lakukan? Dia nggak melawan. Dia hanya terbang tinggi. Akhirnya gagak dan ular itu kehabisan oksigen dan jatuh sendiri. Nggak capek-capek dia melawan ulok. Nggak capek-capek dia memikirkan gagak yang mematok kepalanya. Nggak capek-capek. Dia hanya terbang tinggi sampai jauh sekali. Akhirnya na dua on kehabisan napas, lang tahan. Halani lang ongga kan? Dan jatuh sendiri. Bapak Inang, ada persoalan dalam hidup kita. Ada orang-orang yang mungkin mematok kita, ada orang-orang yang mungkin melilit hita songon ulok ai. Loja hita melawan. Ra do lang tarlawan, Inang. Ra do lang tarlawan. Nah, mungkin gak ada kekuatan kita untuk melawan. Tapi kita punya satu kekuatan. Angkat tinggi-tinggi kepada Tuhan, bawa dalam doa. Ini jadi pelajaran maharga banta. Ase i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on, tongon bahat pergumulan, bahat persoalan. Tapi sada na pasti, aku mau jadi Kristen rajawali. Mardalan pe au sonon dokahni, lang marnaloja, janah lang marnangayotan, karena Tuhan sudah memberikan terapi yang luar biasa kepadaku hari ini, sehingga semangat ma hita haganupan. Gok pangarapan ma hita mandalani goluh on. Jadilah Kristen rajawali. Hatahon hita lobei, aku mau jadi Kristen rajawali. Satu, dua, tiga, ya. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan bani hata-Mu, na ijalo hanami bani panorang on. Na mangajari hanami, mangapohi hanami, bahwa i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhnami, na sipata loja hanami Tuhan. Sipata kehilangan semangat, kehilangan motivasi, bahkan kehilangan pangarapan hanami. Tapi roh do hata-Mu bannami bani panorang on Tuhan, mangapohi hanami, bahkan memberikan terapi bannami untuk membangkitkan kembali semangat nami, membangkitkan kembali keyakinan nami bahwa margogoh do hanami Tuhan, sanggup do hanami, boi do hanami manlopusi haganupan pardalanan ni goluhnami. Halani adong do Ham, na gok kuasa, laho mangurupi hanami, parmaloi hanami, janah Tuhan bani panorang on pilihan nami, boi ma hanami marlajar dari kekuatan rajawali, dan kami mau menjadi Kristen rajawali. Halani ai Bapa, ajari Ham hanami, pargogohi Ham hanami haganupan, mangarusi hata-Mu in, ase dobkon simulak hun rumah-Mu on, manoruskon pardalanan ni goluhnami, lambin margogoh ma hanami, lambin semangat ma hanami Tuhan, totap ma hanami lang marnaloja, lang marnangayotan, halani adong do Ham, na sirsir manogu-nogu hanami. Ham Bapa na i surga, tarima kasih ma Tuhan bani hata-Mu, tarima kasih homa bani persekutuan nami bani panorang on, janah bani sadari on Tuhan, sihol hanami mambobani bagas tonggo nami hubani haganupan anggota ni kuria-Mu, na ibagas pemulihan kesehatan, na adong i rumah sakit pakon na adong i rumah. Bapa, itonggohon hanami Tuhan hubani Bapa Paber Simarmata, Inang Sintua Lestima Saragi, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapa Milton Aritonang, Bapa Sintua Jan Winner Sinaga, Bapa Adidas Napi Sinaga, Inang Sintua Abina boru Saragi pakon Bapa Sue.